Te irana pe ko Sevgjuli, Sevgju Abdullah. O Sevgo ko Facebook. I purani generacija but pošukar džanela e Sevgjule nego i terni, soske o Sevgjuli nakhagja but kotar plo životo. Sine pejači, sine jekh DJ ko radio, ama sine najaktivno voditeli ki televizija Šutel, pa isto bavinela pe ine so novinarstvo. Sevgju, sa akava, znači, o Roma pre mukava le ko kraj. Kera lafi e Sevgjulestar, leskere čekorja, kodola but, but terne berša te vakera, bavinela pe ine. Voditeli, novinari, pejači, sa duri glumibaja da, agjaar da ine. Ajde ne, tu Sevgju, ali poveke odolestar, soske kaj tani jekh but bari buti, sa ko jekh than. Kotar te počinava, ma? Me mislinava deka neška te počinea amenge pejači, soske ka phenav tuke to phral iskreno, pa da, soske. Pa adava astargjum ko adava da periodi. Znači, pomegju keriba ko prvo radio, Roma, dži kote kerava sine buti ko radio, hem istovremeno sijum sine ko bijava. Da, tačno. Ajde, phen amenge sa konkretno, soske tu. Dobro. Ko kratka crta, soske. Ako se, i buti da nema pala. Šukar, interesno, nikogaš na sine ma agjaar pučibo man, ko akava. Milo, ama dikh, iskreno ka kerav tuke, milo mange so sijan, me prvo puti dikhav tu misafiri te ove nekas, te ove sas. Nikogaš na sine. A keda but sigate sijum sine ko jekh radio ki Hrvatska. Tari Hrvatska zvoningja mange, okej. Em čače na džanljum sar te sovpadina ma ko adava. Me siklonijum sekogaš te pučav, i na inum siklon nekoj te pučen ma. I akana možebi primetinena deka o čustvo tano mange sar, akana me ko momenti sar te phene nevi bori džan. Ama sigurno na pučle tu nikoj dži akana sa konšt. Na, baš akaja situacija na kergjum, na, ka vakerav tuke, dikh. Početak mere, sine ma jekh intervju, mislinava deka kergja le odoja jekh organizacija, o Muhameti, agjaar setinea tu nečko, keda alo, keda diplomiringjum. Keda diplomiringjum za bezbednost, togaš ola interesno sine lenge so me povozrasno. Da, so me povozrasno ačhani astargjum te diplomirinav, znači završinav fakulteti. Em olenge sine, da, da, olenge sine but interesno. I baš, na, mangava samo te vakerav deka ola sine agjaar so prvo pučle ma baš akaja situacija. Hem čudno sine lenge kova sa akava vakergjum. Soske ola, na primer, nane katar hem na pendžarena ma man deka me šaj ki muzika, deka šaj ko teatar, deka počinjum, nikoj na džanela akava, ama tu sian mo jekh purano amal, so amen barilem, družingjam amen, posle ka vakerav hem sar amen siem sine bliska. Da, but manuša na džanena, togaš na sine Facebook, socijalna mediumija. Ajde, ajde, normalno deka sine. Čače, sa odola ko kratka crta. Pa dikh, prvo početak, ka vakerav tuke, 13, 14 berš, sedmo odelenie sijum sine. Phravgja pe so prvo romano radio, na džanav dali setinena tumen, znači togaš na sine radio. But džene akate bunina pes deka vakerena, pomegju o BTR togašno, Zorane, hem togaš amen, mislinena deka odova tano isto momenti. Harička ni pokasno o BTR počinela amendar, a amen počinaja e Gunoja, hem e Demireja, koga više o Neco tano panda ki Germanija. Običaj lela amenge alove, te kina tehnika, togašno baši radio, hem amen čhivaja Radio Šutka, znači o prvo romano radio, na sine ni Roma, ni Roma Fer, nego Radio Šutka, baš Šutka sine. Hem, akana ko te setina ma, kote, but thana meningjem taro adava radio, ama nejse, ma te lav tumendar but vreme, but ka trebela te kera lafi, ne? Situacija. Znači, man sine ma togaš sedmo odelenie, setina ma akana deka sedmo odelenie, hem togaš angažiringja man, Allah rahmet eylesin, mo bratče te o Guno, hem o kako Demiri. Mande but verujna, me sijum sine but ladžutno tari akaja situacija, ama ola džanena ma deka me, taro mere tikne berša odova nane ladžavo te vakerav le, me sijum sine me dadeja but ko islam. A togaš na sine semane, derviše. I ola man but često dikhena ma sine deka me angla konardo na ladžava sine te čitinav Kurani, na ladžava sine te čitinav mevludi, togaš sine mevludi aktuelno. Me taro 12, 13 berš, me adava kerava le sine javno ko mevludi, ako kova, me na ladžava sine. I ola togaš detektiringje man deka tu akala šaj te kere buti hem sar voditeli. Vau, nikogaš na sine šundo maškar ko Roma, so adava radio, so kova. I agjaar i situacija sine, me akala, pa ka probinav. Džanea sar terno manuš. Sedmo odelenie, me tari škola, taro Rake Ramiz Hamid, pravo ko radio, o radio sine ki Resmija, miri familija isto, koj baro kher akana, setinena tumen, možebi odova tano karšo Agrone o pejači. Te setinena tumen, adariga ine stacionirime siem sine, o prvo puti, i angjem tehnika, prvo puti dikhaja, tehnika manušen kola, i počmina, ama e Demire, Allah rahmet eylesin, kako Demiri. Posle so odvinena pe za Atlanta, za Matana, ko pa vinena pe kaj ponevi generacija, taro voditelja, taro, znači, novinari i tana, i tana. Mangava te kerav, ko adava momenti o Demiri sine realizator ki makedonska redakcija bijandi pe. Hem ole ine le but baro sluh. Hem nuh, sar te vakerav, khandela sine e manušen koj so šaj te ola akava. Akava tano iskustvo, akava tano jaz. O Demiri koj so na džanela le, e mamuteskoro taro talenti o dat. Akana nakhle dunja, o kako Demiri. Allah dženeti. I ov vakerela mange, Sevgjul, tu kova. A me prvo puti ko mo životo vakerava lašto oma. I ola bizo te vakerava, čujena man, toga sine aktuelno, sine pozdravija. Amende amari buti o radio počmingja so pozdravi. Zvoninena leske? Rodena le. Oja. Lengiri buti prvo počmingja so radio. Ja. Akana? Irangjuma? Ja. Šukar? Da, da. Taro jekh far nešto. Alo, ma, ne, verovatno pač. Izvinava ma, agjaar ka ovol ma, ama akana džanena deka o vreme, o periodi, sa o de pišena porake, de, ja, space. I mande, me kerav informacija akana. Da. I togaš, vakerava tumenge, o Demiri vakerela mange kova. I prvo počmingja pozdravencar, pozdravija, džanena fama. Prvo počmingja makedonski, harčkani gadžikane, harčkani romane. Posle irangjum sa romane. Ama me na džanlem deka ka ovel adava baro interes ko Roma. Znači, na sine slike, na sine ništo. Čisto samo čitiba. Pišinea o pozdravija, em čitinea le, ništa aver. I me tari škola ava, o Demiri vakerela mange te čitine, te pišine, sar vakerava, sedmo odelenie sar te na džanav. I dobro, počmingjem te primina pozdravija. Ko interesno, khuvgja mange odova ko rat. Ama me, na primer, ko početak panda me na haljum i voditelski, novinarsko buti pozdravencar. Posle sine aktuelno, sekoj dikhela pe sar voditeli, sar novinari ko čitela pozdravija. I me posle interesinela ma sine so kerena o gadžikane radija, so kerena o gadžikane televizija. I počminela sine me te dikhav ola, sekoja sine amendar akana iskreno ponapredna ki akaja tehnologija. I koga dikhala sine me, vakerava, šta, novinara nane pozdravija te čitinen. A da samo amende ko Roma. I ajde me vakerava te pokušinav taro makedonska te kerav sar flash vestija, sar naslovija, samo te prevedinav. I o Demiri, akana, ake vakerela, kaj tu kova? A kako, Demiri, mange pointeresno. Vakerava, sar me akana ma te počinav, sa pozdravija, ladžava akana, o dat pozdravinela akale, čestitinela o kombi, lela vrda, vozačka dozvola, vamo tamo čer, kindo. Da, vakerava, de ma man harčkani nešto me te. Vakerava, ajde počin, snađin tut. I počmingjum parcene, i agjaar počmingjum. Taro adava me o naslovija počmingjum, sar akana o naslovija samo, adala te prevedinav len, mange alo interesno. Ej, vakerava, me, pazi, me vestija kerav. Me na čitinava više pozdravija. Vestija. I posle počmingjum emisijencar, setinava deka sine, normalno počmingjum nese kontaktne emisije, togaš sine interesno. O kontaktne emisije, o muzička želve. Džanena deka sar neko radio, adava sine aktuelno, no posle sine turbulencija maškar ko adava, koga počmingjum adava, mora te vakerav tumenge, o radio, palo adava, te rinela ma sine but ki muzika. Akana mora te vakerav sa tikno, harčkane darimo sine kerlea, što vakerava tumenge mevludi, Kurani čitinava, togaš sine našti te mukel tu nekoj mevludi ili Kurani te čitine, ako barem hari nane tu neli glaso. I me počmingjum togaš, to setinava adava da, adava slast, i jekh dive nakhela amendar, Allah rahmet eylesin, mo kume, ov i talo amaro familijarno kume, a odova i talo e Berleskoro, koj na džanela, o dat, o kako, o Salija. I nakhela amendar, o me daja, koga dikhela pe sine, resena pe, la kumija but poštujena pe, čuminena pe. Mi pe sar den ov amendar mora te nakhel te džal khere. I šunela ma man, me andre nešto giljava mange, kerava mange. Aj, mi pe, koj akava čhavo? Akava Sevgjul, naj tikno. O čhavo, kaj agjaar giljavela? O, evo akava giljavela. Hajde te vikin le kaj. Ko dvoro, da? I me iklum, me džanava le ko bijava, ko Salija. E, vakerava, ko Salija. E, mo čhavo, akava tu džanea te giljave? I me džanava sa, vakerava, da, vakerava, vakerava, me inum voditeli, vakerava, taro radio. Ako be mo čhavo, vakerava, ama akava gilja džanea li? Hajde, vakerava, gilja ma ine si gili taro Ramko. Vela džava, džanea? Togaš. Ka sar, ka gilja, gili, vakerava, kako ki ulica, dža ko dvoro. A gilja mange, so isi, vakerava, gilja mange, so isi vrska. I me sar te giljav leske. Šun, vakerava, tu ko 4 o sati. Amen isi amen khere proba. Ka ave mande, džanea kaj bešava? Ja, vakerava, kako, vakerava, me džanava Dergane, kao purano kher sine e Ferateskoro dat, togaš poznato sine adava kher uzalende. I me, vakerava, Dergane, te i tele kao grastačije, kao ko, vakerava, džanava. Ka ave Dergane, kako Salije kaj bešava, ka ave ka šune tuke. Dobro. Me koga džava, na džanava leste više orkestar, dali o Šabani, ma ikeren ma ko lafi, dali o Šaban, amaro, o Šaban o pejači, više lencar počmingja te, Maksus Šaban, dali, da, Maksus Šaban, ili ma ikeren ma lafi, dali o Dejani, o Liman Dejan, sine taro adala duj džene. Ašta, ašta, ko pravo sian, Sevgjul, Dejani sine, soske ma so Šaban veke ine leske 97-ma, 98-ma, točno. A, na, ko adava momenti o Šaban Maksut giljavela sine Ferikoja. Posle kera amen turbulencija. Koga ov avela kako Salija, me jekh sezona džava e Ferikoja da. E kako Ferikoja, Allah rahmet eylesin, jekh taro purane muzičarja koj so na džanela, o kako Feriko i talo e Ali Bajrameskoro dat, e Ali Bajrameskoro kako, ili o basisto e Fajčeskoro dat, e Fajčeskoro. Bravo, e Fajčeskoro, e Fajčeskoro. But irangjan ma palal, e, Ramiz, kaj phragjana kao. I nejse, i počmingjam agjaar nikoalem, i delo ma jekh dili, džane, me prvo puti, vrskana ma, znači, te giljave orkestareja, te giljave ki harmonija, normalno ko falširine, normalno na džane dujra, na džane, sa adava tano normalno. I me počmingjum avre, duvre, avre, duvre, ama ole sine le po radio Sajgija me dajakiri, me dadeskiri, soske sar kumja, i ov dela sine but baro trud mande. I čače mange khuvgja interesno adaja da bute, ama na manga ko isto momenti te mukav o radio. Znači, pazi, ko isto momenti mo radio. Znači, o radio na mukava le. Obavezno hem ko radio ma dergja. I počmingjum agjaar ni parca, parca te. Ajde, Sevgjul, aca, kova sijam više akana, ko akava radio, kera mi aca lafi, soske tu injan jekh taro najaktivna voditelja ki televizija Šutel. So iskreno, tute khuvgja ko studio razno misafiri, dali političari, dali jako pejači, pa na džanav koj na. I aca te objasnina mi odothar da to iskustvo ki televizija Šutel. Soske tu akana ko radio, okej, sijan nevidlivo. Samo ko glas. A veke khuvea ko studio so tu više trebela duri te pazine so uravea, tu iskreno vakera. Pa dikhen akana, adava sine problemi. Znači, amen ko radio, dali kergjem buti duj dži ko trin berš. Taro duj berš amen odma više khuvgjem te kerel pes televizija. Em phare sine togaš televizija, togaš zračinaja sine jekhe predavatele. Na sine sar akana. Dikhela pe sine prvo lokalno. O predavateli kozom zračinela, dovokastar la po lokalno. Šutka, Skopje, i agjaar počmingjem. Adava sine mange popharo periodi taro radio, em odova so kergje ko radio buti, em ki televizija, džanena deka but pharo adava premeštaj te kerel pes. Taro radio ki televizija, but voditelja, novinarja, panda akana, ki denešnica čhivlen taro radio te aven ki televizija, tu ka vakere deka ola na pendžarena i buti, ka vakere nikogaš na iklile ko eter, odova tano but phare, mora te vakera. But, but. Hem odova periodi sine amenge sar te vakera. Prvo na sine televizija Šuto. Znači, prvo sine RTV Roma. RTV Roma pala ko radio, soske amen ikera ine ko momenti tele o radio, a upre sine amen o studio televizijako. Me ko isto momenti sum sine, šaj te vakerav tumenge, manuš Pink Panther. Ko momenti dži kote završinela o pozdravija, me spreminava ma upre te kerav o vestija ko 7 sat ki televizija. Znači, me inum ine celo adava periodi taro 10, 15 berš, sar te vakerav tumenge, manuš za sa. Duri me mandar ine buktinava ko adava momenti taro eter, iskreno vakerava tumenge. Soske džanea sar adava isto manuše te šune ko radio, em pala adava momenti o narodo ko isto momenti dikhela televizija. Interesno sine. Hem televizija pale Sevgjule. Irana ko radio, pale Sevgjule šunena. Ake, akala bukja but džene kotar i nevi generacija čače na džanena. Mislinena deka o Sevgjuli tano odova ko Roma, presin gotovo. Na, deka o Sevgjuli čače, mange milo i tano akava so pučava tu. Valjda akava ke so mi se. Na, vrska, sa so mangea. Odova, me ne slušingjum te. Sa so mangea sa puč. Odova ine periodi jekh najšužo ki Šutka, sarine džanena le. Da, da. Akana niko ni televizija na šunela, ni radio, sa sijam ko TikTok em ko Facebook. Sa, pazi, online veke, na džanea so ko pala ko 10 berš, Ramiz. Koja tehnologija šaj te razvinel pe, ma te čudina amen. Amen na mislingjem deka nikogaš o televizije ka oven sar veke rezervno sredstvo bašo informiranje. Nikogaš na mislingjem odova. Amen mislingjem deka odova celo životo ka ovel nešto najbaro, najnevo otkritie kova so nane te našavgjol nikogaš. Ama dikhea sar i tehnika, i tehnologija džala, gle, gle, gle. Em pala adava periodi, sine jekh nesoglasuvanje, mora te vakerav akava, maškar ko, Allah rahmet eylesin, ko Guno, hem ko Neždeti, ko iranela pes tari Germanija, i togaš pojavinela pes duj tabojra taro mediume, hem pojavinela pes istovremeno o Zorani e radioja BTR. BTR. Da, odnosno ov na sine BTR, posle akava nego vodela pe ine sar Biat Hinalo Ternengoro radio. Sar ternikani organizacija za zabava, i togaš da počmingja akala amare phralja, o čhave e Zoranea, pa duri mora te vakerav tumenge, but džene na džanena. E Zoranea, koga phravgje pe so radio i televizija, kontra sine amaro phral, o Severdžani but pomožingje e Zorane, na amen, obratno. Em adava sine čače but interesno periodi, so ake kana vakerava le akava. I ko adava periodi odvingje pe sa akala duj televizije, togaš amen ačhovaja ko Guno, sar televizija Romafer, a akarigane, odnosno televizija Roma, a akarigane phravela pes ko centar i televizija Šutka. TV Šutka, pale vakerav tumenge Šutel na. Posle nekoje vreme Šutel razvijela pe. Sa Šutka vodinena. I koga više akaja situacija ovola, me togaš više, sar te vakerav, sijum sine sar, ko adava momenti, ajde akana ma te kerav, jate, sar o Mesi, koj dela pare poviše, leste džala. I soske me kote džava sine, ako džava ine ki televizija Romo, Pozdravija dari džanas. O Pozdravija sine glavna alatka parenge, sar te vakerav, finansienge. Ako pojavingjum ko, oja, ko, Aj, ov iskreno, biznis, biznis. Ov biznis, iskreno, ama jare, biznis. Ama pa sine adava vreme, na primer, me pamtinava, me počingjem ko radio so 30 denari čestitka, 30. 30 dinara, sar akana pamtinava, a i čestitka ki televizija so 50 dinara, start počingjem. Ama adava, ako računinea taro sabale, te počine taro 9, 10. Hem dži ko 12, 1, 2 o sati, šaj te zamisline kozom pare. Znači, ola tele but pare. But. Akana me vakerav tumenge najprijateljski odova. I akana me sijum sine ki adaja uloga, kote džava sine ki koja televizija, o narodo avena ine, mangaja adale čhave šukar čitinela, džanea, man ine ačhili zajebancija da ko čitiba. Džanea, adava živeli, te dodajnav, vazen tumare čaške, setinava ma sar akana, odova sine inovacija, džanea, čestitinea, na primer, nekaske i čestitka, vakerava, me akatar pijava, ajde tumen da vazen tumare čaše, ola mislinena kola čaše vazdena pe čaše kere, i živeli, živeli, demek me da pijava le, sar, džanea, i odoja inovacija, me asavke inovacija kerava sine ko adava momenti, i adava sine te vakerav interesno e gazdenge. Gazdenge mi familija akana. Jekh sine o Bura akaja strana, a jekh strana akaja sine o Neco. I akana me mora ine maškar kola duj te birinav, sar kote te ovav. A pala adava posle pojavinela pes, koga više o Guno phandela o radio hem televizija, generalno i televizija lela la o kako Demiri. E, adava tele ačhili ponevo vreme, keda pojavinena pes akala poneve generacije, džana sar DJ, džana sar radio voditelja, i ate više promenila pes i generacija, ama adava telo jekh periodi, pa ma te preterinav, taro 6, 7 berš hem šaj poviše da 10. Ale. Pozdrav, kam sijan. Ma bistre te spomnine deka Ma bistre te spomnine deka me daja da. Vala, ekva, dik, tačno. Znači, me zapoznangjum ma mere romnjaja, znači, mere soprugaja ko radio. Ola lelum la ko radio, te čitinel ko radio Šutka pozdravija. Sar ženski glas. Soske ko adava momenti amen delinaja sine o glasija. Delinaja ine čestitka. Jekh delo čitinela o murš, jekh delo, adaja da inovacija kergjum la me ko radio, akana mangava ili na mangava, mora te vakerav. Za čisto kerava sine asavke nevi inovacije za te privlečina pare, te privlečina čestitke, biznis. Ale, ale, i keraja sine asavke buća, i me ate tačno zapoznangjum mere romnja odova, akjo kam sijani. Zajedinela pes čače.